E aña akinan ta un aña hopi mas spesial tambe, pasobra banda ku SKOA, skolnan i dosentenan ta partisipá, tambe skolnan di SPCOA, dus Mon Plaisir, MAVO, kleuter, basis, John Wesley i Graf van Zinzendorf, basis i kleuter tambe ta partisipá huntu ku nos awe den e onderwijscongres akinan. Kaminda ku dosentenan ta haña riba diferente temanan ku tin di regardá tambe ku nan trabou di tur dia, pero tambe ku temanan ku ta regardá pafó di nan trabou tambe. Nan ta haña informashon, lezingen i workshopnan. Kaminda ku nan ta firmeinta 8'or nos a kuminsá ofisialmente na Hilton ku un grupo. Nos tin na diferente di nos skolnan tambe tin grupo andando. Nos na Santa Ana awor akinan ku tin un grupo, na Don Bosco tin un grupo tambe, nos tin na San Antonio, La Salle i Maria College. Dus nos ta eigenlijk full swing ku diferente workshopnan pa nos dosentenan. Nos tin e parti, no sin lubidá e parti di digitalisashon, kaminda ku dosentenan tambe ta haña informashon di kon bo por usa digitalisashon den bo lesnan mas mihó. No ta nesesariamente si bo no tin un smart, den kaso un TV òf un lokual nos yama C-Touch òf ProWise Board, pero tambe ku otro maneranan tambe por trese digitalisashon den klas. Dus esei tambe ta un di e temanan awe den e kongreso akinan. Un di e workshopnan ta papia over di lezen i sin kita ku e siman aki tin siman di buki. Dus nos skolnan semper ta duna atenshon na esaki. Pasobra kon ku bai bin, lesamentu ta keda importante pa bo desaroyo. Si bo no lesa, bo no por siña palabra, bo no por siña, den e kaso akinan bo woordenschat ta keda atras. Dus nos ta stimulá esakinan sigur pa nos alumnonan.